Bendipoculula imfonomfono le yam ntombazana, ndakubona kubuso bencwadi. Oh madoda. Kufasibhuki bhuti. Le ntliziyo yam nontonzana ixova ibhaka. Ndifuna sibe ligwinya nepoloni, amathe nolwimi, intsente nonyawo, intlaka nomthi okanye nexolo ntombazana. Sizithi bhu wena mani sisihlangane sibe nje. Andikuva mna bhuti. Cacisa ithi ca okomgcedonki. Yibhentsise le ntetha. Yinabise. Kwaye intliziyo yam iyaguncuza. Ibanda nca. Yitshutshubeze ke bhuti. Nondaxa, andilali nguwe mfondini. Ndiphupha unditshutshubeza okweenkuni zomga mfondini. Yho, sibhuqabhuqane eflaweni. Yho, hayi, uyabona wena ungaba yibhotolo yam, mna ndibe sisiciko sayo. Yho, ndibane ndikuvalela kuyo. Ewu nontombi. Kwadzibani bhuti ukuba ndiyawucholwa ngubani? Mandizaneke kuwe ukuze wena undondlale. Ngesidaxalala sam emfondeni ndiphupha sobabini sisembizeni. Mna ndilitswele wena uyitomata mfondeni. Wow, ngaphezulu ifishi oyele iluthando lwethu mfokabawo. Wow, ndiyakuthanda ngoku, yho, ndiyakuthanda kakhulu. Undondlale. Ndoba zengubo zakho nontozana, ndikombathise. Wena unditshutshubeze, mna ndidaxaze kuloo ntliziyo yakho naphakade. Sidaxalala. Oh, ubhayibhayi ke loo ntozana mama. Oh, mathe, hey le ntombi madoda, oh, hayi, hayi iyandichaza. Bye bye, mnxe, mnxe.